Indonesia, Januari 2021, tahun baru, bukan tahun yang gembira, tapi tahun yang penuh dukacita. Musibah bertubi silih berganti menghantam ini negeri. Putra salah, wallahu a'lam. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Para hadirin sidang jamaah, pendengar yang ulôn tuan muliakan, ban bandum ubena jeuneh pujoe saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat nikmat karunia-Nya Allah keupada geutanyoe seulaku hamba. Di antara sekian banyak nikmat yang neujok oleh Allah adalah dua boh nikmat yang insya Allah dapat membahagiakan dunia dan akhirah, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Walau keuadaan nanggroe nyang hana meu'oh saoh, keuadaan ekonomi rakyat terjepit faktor keuadaan situasi dan kondisi, geutanyoe mantong taimani Allah sebagai Tuhan dan mantong geutanyoe tayakini Islam adalah agama yang benar agama. Nyan nikmat yang paling agung yang neujok oleh Allah, yang perlu kita mensyukurinya. Yang kedua adalah nikmat taufik dan hidayah. Dengan adanya taufik dan hidayah adalah kekuatan dan kemauan bak pribadi-pribadi geutanyoe untuk mampu talakukan ibadah kepada Allah. Bak malam nyang mulia nyoe takubah rumoh, takubah aktivitas, tajak duek bak jalan, lam embon, tajak deungoe dakwah ataupun tausiah, itu berkat adanya taufik dan hidayah. Seandainya Allah hana neubri taufik, seandainya Allah hana neubri hidayah, rumoh beu di samping acara jih nyang bak acara han trok. Kenapa? Tak ada taufik dan hidayah. Dilikot nibak nyan nikmat Allah yang paling mahal harga adalah nikmat kesehatan dan kesempatan. Pajan nikmat sehat barô meuyum bak geutanyoe. Watée sehat ka neucabot oleh Allah. Tinggai gampông Kambuek. Meudaleh neupajoh sie kaméng, iék darah 200, kolesterol ipicrok trok jih 300. Ai nyan meuliet dua. Bicah pembuluh darah keunong peunyakét stroke. Dari gampông rujuk keudéh rumoh sakét Sigli, Sigli peuplueng u Banda. Andai kata hana masalah covid, hana problem lagée uroe nyoe, telepon keunoe gampông, neuk kapeubloe Honda ayah, kaba ayah u Peneng. Trok u Peneng payah beureubat jalan 2 buleuen sigoe. 2 buleuen sigoe, 2 buleuen sigoe, sigoe jak 15, 20, 15, 20 juta. Ureueng ka keunong stroke teupeu normal han lé. Adak puléh geujak nyang mapit meurintak sigoe teutap na. Barô teubayang, barô teuingat watée teuduek ateueh kursi roda. Malam Jumat ataupun malam Kamis na pengajian bak Balai Syifaul Qulub Al Munawwarah. Deuh tadeungoe sumiet meukheun lam até, "Ya Allah, adak meusehat lagée beurokon, ya Allah. Lôn jak beuet, ya Allah. Adak meusehat, tée meusehat, meutingat gata." Tapi ka ureueng gampông nyoe, nyoe ureueng gampông nyoe, alhamdulillah, balai nyan peunoh. Bak balai ubeut, ha, peunoh. Ha, peugah gampông laén. Gampông nyoe alhamdulillah gét-gét. Malam nyoe lagi ban peunoh-peunoh ureueng. Begitu juga nikmat kesempatan yang neujok lé Allah. Aci tatrek sejarah demi sejarah membuktikan kita Aceh selalu diberikan kesempatan oleh Allah. Di saat Jepang ini perang geutanyoe Aceh, bermacam hebatnya senjata Jepang, nyang bak adat geutanyoe han seulamat daripada peperangan Jepang. Allah mentakdirkan beureutoh bom Hiroshima. Jepang hana payah taprang, iglong lapak iwoe Jepang. Kemudian kedua, perang nyang na di Aceh bak adat han damé lé GAM ngon RI. 30 thon leubeh bansa Aceh diudeb lam aneuk beudé. Meuribée aneuk yatim, meuribée inong janda, meuribée ya. Meuhambo darah di bumoe Aceh. Bak adat takalon han damé lé. Allah masih memberikan kesempatan kepada kita orang Aceh. Lakoe geutanyoe para peujuang beurangkat lam gunong, hanjeuet geuwoe meusapat lé geutanyoe. Aneuk geutanyoe kru seumangat para peujuang ipat lam gunong hanjeuet treun. Allah neujok tsunami, menjadi sebab musabab dengan adanya tsunami terjadilah perdamaian. Ka meusapat ngon keluarga nyoe nikmat nyang neujok lé Allah, walau kita hari ini melupakannya. Uroe nyoe peue teuma nikmat neujok lé Allah. Berbicara virus corona, entah na, entah hana, wallahu alam. Nyang na, nyang deuh, tanyoe hana deuh, tapi ikot gob na ju. Di nanggroe gob, daerah gob, bék tapeugah-peugah dakwah. Bék tapeugah-peugah dakwah, maulid hanjeuet, bék tapeugah-peugah maulid. Salat masih jaga-jaga jarak. Aceh. Lagée nyan meunan. Yang penting prokes. Protokol kesehatan. Meunyoe meunan nikmat kesempatan dan kesehatan nyang neujok lé Allah perlu kita mensyukuri. Leubeh-leubeh nyang ka tuha-tuha. Nyang ka umu 60 leubeh nyan bonus lah. Woe u rumoh eunteuk lheueh dakwah dan baca dua droe. Meuseu soe nan droe maé, meuseu lakée ma. Lakée ma teukeudi na maé. Nyoe malam nyoe dakwah santai. Kah. Hana galak-galak ni, laén dak that nyoe. Dan meukaca kheun droe, hai maé. I gata umu 65. I gata jameun sigoe tamén-maén ngon Ibu Kari. Ibu Kari inoe ka stroke. Hai maé, gata sigoe sikula jameun ngon I Baka, I Baka ka meuninggai. Ilôn ingat nan ureueng. Nyoe teukeudi nan nyang maksud lôn kon ureueng inoe, ureueng langét. Pai tapai na malam. Meuseu peugah di Andi, ha, mungken 60 thon. Ha, sabab nyan nan jameun. Dan lôn neuk peugah nan teupeue, dub nan tuha neubri lé Allah tabandengkan ngon geutanyoe nyang saboh sikula, saboh maén-maén di jameun, geutanyoe mantong sehat neubri lé Allah. Katanyong bak pribadi droe, "Ya Allah, dub noe sehat lôn, balée Syifaul Qulub, ka padum thon hantom pernah tuboh lôn na itu balée nyan." Keucuali corona, nyan aja kaméng. Hai, dua. Katanya, meunan geutanyoe ya inong-inong, nyang mayok-mayok. Mané, Insya. Loro. Meunyoe meunan mak syukuri nikmat kesehatan nyang neujok oleh Allah. Geutanyoe nyang muda-muda, apa muda? Lhèe droe gampang. Cuma lhèe muda masa banda. Nyoe tanyoe nyang muda-muda geubri kesehatan lé Allah bèk tasia-siakan. Jaga kesehatan bèk taboh-boh. Uroe nyoe uroe éh malam meujaga ka balek. Beurokon geuyue éh malam meujaga uroe, uroe nyoe uroe éh malam meujaga. Malam boh sehat, boh pandangan mata. Wajah-wajah titlot, mata-mata teumirah lagèe ureueng keunong bakong. Neukalon uroe nyoe mak, nyoe lôn peugah mak, bahaya menatap HP leubeh 1 jam. Nyoe peugah. Ya agam sibuk ngon chip, ya inong sibuk lakoe. Pokok jih buet teuh uroe cok HP, buet bateuh, habéh buet bateuh putroe wie, buet lé bateuh putroe wie, lé sibuk mak. Nyang na balek dak awak nyoe, awak nyoe na preh buet tiga. Nyan leubeh 1 jeuem neuduek neukalon cahya HP, aura wajah jari. Hana lagak hi tadi. Nyan beumama Wardah daboh kubrok hi tadi. Nyan. Ada nyan apabila lampu maté cahya HP udeb, pengaruh saraf belakang. Hati-hati. Hati-hati. Nyoe hana miet, siteungeut sidang HP mak, neukalon tamong mak kama antara ni nyang dalam kawin. Nyang culok cok wayah cok sampéng. Ada meudeh nyang paih nyang teungeut beuculok jaroe sibagoe na. Oh, dia. Mak ureueng syik lôn kata-kata takzim. Penghormatan, wajéb takzim meugarat. Salah bertangkai dengan salam. Tameulakèe bak Allah beuneubutrok kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya kepada al-sahabat beliau, kepada tabi' tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah, sidroe sapat treuk, bèk takheun sidroe sapat treuk, bumoe ikhém tapi. Ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu. Teungku, di kamoe hana gèt meuturi ulama. Peue ulama nyang tubai surban? Peue ulama nyang bajèe jubah nyang ngop-ngop reudak? Kon. Bukan tiap-tiap bersorban itu ulama, ulama punya sorban. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, ulama punya jenggot. Meunyoe tapeugah tiep-tiep meujenggot ulama, kaméng-kaméng di ulama. Tiep-tiep muloh meusisek, tiep-tiep meusisek na teuntèe muloh. Tiep-tiep muloh eungkôt, tiep-tiep eungkôt na teuntèe muloh. Item eungkôt surèe, item Yunus eungkôt noh. Item meuneng, item paat. Meunyoe meunan mak meutuwah nak taturi ulama deungoe sikrek. Satu percakapan Rasulullah dengan Jibril. Sa'altu Jibril an ashabil ilm. Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, qala hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah. Mereka ulama Muhammad, lampu dalam kehidupan umatmu dunia dan akhirat. Tuba liman arafahum, wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah ureueng-ureueng nyang turi para ulama, dan celakalah ureueng-ureueng nyang caci maki ulama. Ulama ureueng nyang leubeh ileumèe lam lingkup geutanyoe. Ék geupeubleuet mata taturi keubeunaran dan keubatilan. Beureukat na gurèe, tatu'oh tata cara seumbahyang limong boh watèe, syarat sah fasid rukun ibadah kita mengerti. Berkat adanya guru, guru itu ulama, walau umu tuha droe, walau aneuk droe, dia ulama bagimu. Tuba liman arafahum, akan bahagialah hidup orang-orang yang mengenal para ulama. Wal wailu liman angkarahum wa abghadahum, dan celaka dan binasa ureueng nyang caci maki para ulama. Nyang keujeuet bèk coba-coba hina ulama, bèk coba-coba caci maki para ulama. Apabila pribadi-pribadi membenci ulama, na kelompok-kelompok nyang beungèh keu ulama, apalagi nanggroe nyang beungèh keu ulama, akan neupeutrön bala lé Allah Subhanahu wa Taala bermacam-macam bala. Indonesia, Januari 2021, tahun baru, bukan tahun yang gembira, tapi tahun yang penuh dukacita. Musibah bertubi silih berganti menghantam ini negeri. Putra salah, wallahu a'lam. Bèk teubut nan. Teuseubut nan nyan dum Facebook iblok. Tak apa iblok lôn sebagai. Ah, meunyoe meunan mak meutuah muliakan para ulama. Na deungoe mi, ikam buet nyoe na beungèh-beungèh keu teungku? Na peucrok-peucrok teungku? Peucrok teungku kon cok neubatèe teucru. Kon cok parang talét óh neupeugöt beuet na tom neujak. Balèe nyan na peunoh. Oh, padahai lé that lôn malam nyan. Mandum ureueng gampông na agak beuet balèe nyan. Payah lé uyueb, ah. Masya Allah, ulak-ulak. Ulua lam balèe toh. Ah, mak meutuah ureueng syiek lôn, leubeh-leubeh lom mak nyang lôn peugah bacut kadang ngeuteuek ka tuwoe lôn peugah. Karena nyoe meuceukeut deungon majelis taklim dan peugah haba seputaran ilmu. Hai mak, nyang paleng payah neuboh yum di ateueh boh yum, neudeungoe. Nyang peurunoe aneuk neuwoe alif ba. Lôn peugah huköm dasar. Kamoe gurèe-gurèe, teukeudeh gurèe tanyoe gurèe Fikar, gurèe geutanyoe gurèe Tarmizi, na geuseumeubeuet aneuk alif ba meuteungoh. Huköm dasar keu ateueh kamoe wajéb peubeuet aneuk droe hana urusan. Huköm dasar wajéb ateueh mak, ateueh yah. Teukeujeuet ma aneuk kon meukeuleuh. Neupike aneuk ma aneuk ploh-ploh brat mantong kon. Deungoe beugöt, galak that ma aneuk kurang gahoe. Nyoe keuwajéban ateueh mak, ateueh yah umu 7 thon, murru sabiyya bis shalah. Idza balagha sab'a sinin wa idza balagha asyara fadribu 'alaiha. Murru, amar dipertanggung kepada wajib, perintahkan anakmu dengan sembahyang umu 7 thon. Kiban tayue sembahyang hai gurèe 7 thon, peurunoe dari phon takbiratul ihram hingga salam umu 7 thon, beudimengerti teuh iftitah, teuh Fatihah, teuh baca ayat, beudimuphom lé aneuk. 10 thon, ata tapeurunoe nyan lheueh tayue hai tem, fadribu 'alaiha. Poh lé gata aneuk-aneuk gata, 'alaiha, di ateueh hana item peubuet peurintah nyang tayue nyan. Wajéb poh. Teuma malam nyoe ci lhôh droe siat. Nyang ka neuma aneuk ka saboh 1 buleuen teupeu. Si abang ka SMA, si abang ka SMP, si kakak ka kuliah. Pernah tidak? Umu 7 thon jameun tapeurunoe aneuk. Nyang ka jeuet mak aneuk bèk meukeuleuh. Aneuk geubagi lhèe, ya. Geubagi aneuk lhèe. Nyang peurtama aneuk beudé. Nyang keudua aneuk batèe lumpéh. Nyang keulhèe aneuk rinyueng. Nyan bahasa ureueng tuha keu tamsilan. Aneuk beudé iteubiet bak ma beudé, na iwoe. Pum! Na iwoe. Hana teuingat jameun teuh beudé karu jameun. Nyan aneuk beudé teuh ipo na iwoe. Ima beudé na teuh ikot, neuk kawoe na teuh ikot. Artinya apa? Uroe nyoe na ma na yah uroe nyoe lagèe model yah beudé. Asai ka ijak, hôi ka jak, ka jak, dan nyang kawoe, kawoe. Ngon keu aneuk iwoe leubeh teuingat kaméng hana iwoe. Beda that ma jameun. Reutak-reutak ma lôn jameun poh 6 hana nampak rumoh, ka jadeh ôn teundong bak rumoh. Ma uroe nyoe kadang-kadang awai iwoe aneuk ngon iwoe ma. Meunyoe aneuk imeu'en binéh ilong gampông rumoh, meunyoe ma u alon-alon nak duek. Nyoe ma, ma beudé. Nyang keudua, na aneuk, aneuk batèe lumpéh. Ijih hana pisah-pisah ngon mai. Maken jikok mai, maken linto beudé. Hai batèe lumpéh dekat titik mubot. Ceklak, cekluk, ceklak, cekluk, ceklak, cekluk. Peue makna? Sayang that keu mak, peugöt rumoh sampoe rumoh mak. Hana péng keu breuh bak mak. Hana péng keu ukôi bak mak. Hana péng pimpôi sinyak bak mak. Hana péng pimpôi mak sinyak bak mak cit. Nyoe aneuk, aneuk meukreh ma, itu aneuk batèe lumpéh. Nyang gèt aneuk, aneuk rinyueng nampak contoh. Aneuk mak deungoe pha u yue. Yah jaga aneuk, ma jaga, lôn kalon, lôn kalon keu droe. Nyang beutôi-beutôi jaga aneuk lagèe tamsilan aneuk rinyueng nyan keuh awak nyoe. Awak nyoe ka picrok-picrok uroe Minggu. Dan haba asèe ka picrok jih. Peugah mak. Bui. Lôn kalon di lôn jak-jak u glé, bui teuikoh jalan, yah ilèe koh. Crut ikoh lé yah hai. Barô ikoh aneuk, crut-crut mai ikot lôn uteuk, beutôi-beutôi bui jaga aneuk. Hai biarkan aneuk jak meukeudroe, yah jak ikeue pantau, aneuk bak teungoh, ma likot. Teukeujot lheueh keu bui geutanyoe. Dan nyang hana habéh teupike ilong limong neuk aneuk bui, ma limong neuk hi bui. Geutanyoe lhèe boh aneuk, saboh nyang hi bui. Dua boh treuk. Nyang dalam dua boh treuk. Mak ureueng syik lôn nyang Tuhan muliakan. Meunyoe meunan mak, jok aneuk bak balai pengaji. Hai mak nyang wajéb peubeuet aneuk droeneuh, teuma geutanyoe jeuet keu mak, jeuet keu yah super sibuk. Teubiet punguek manok beungoh, punguek bui seupôt nampak rumoh. Atawa kon sibuk nyang jeuet keu mak, jeuet keu yah, laradu wa barku. Duduk hang depu kilat leubeh lom, gik, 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 gik. Ma depu dak gik, gik, na sinyak lagoe, inah gik, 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 gik. Nyan karena droe hana muphom nak glah takue ngon neuraka Allah, cok sinyak yak jok bak balai aleh. Nyang ka jeuet teukeudi geupoh lé gurèe bèk bungèe-bungèe. Na bungèe, no? Beutôi. Tidak otomatis. Nama lam gampông dua macam, mai kampung nyoe ho na. Yang pertama model ma tewa neuk iklik ut, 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 pakai kaki neuk geupoh lé gurèe, geutamah poh lé mak lé gurèe. Supaya bèk biasa, haba i luwa ipeutamong u rumoh. Nama saboh model cit pakai kaki neuk. Geupôi teungku. Geupôi teungku mini. Gara-gara jeuet pai teupeu 20. Dah beutôi ngon 10, pôi 20, 20. Hai, ma kita dah buet. Keu lé mak, pak geupoh, "Ya Allah, anak mama." Nyan langsung bak abah, "Eh, hai teungku pa." Eh, dia tahu tu. Wah, ni. Ya, watèe neukheun keu gob teungku paléng inoe lôn bui bayangan nak teuingat. Hai. Oh, nyoe kamoe reutak nyoe icong balèe mak na aneuk miet meu-20 droe, 25 droe. Boh ka. Nyoe reutak nyoe, nyoe ureueng. Pane ureueng keumbô drek, oh. 25 droe icong balèe, 25 macam takurai. Aneuk batèe na keulang keunoe. Ilôn na peunah untuk buet aneuk miet rumoh, na balèe lôn sithôi deungoe. Ban-ban lôn buka na aneuk miet bacut kureueng 115. Ureueng nyoe meusidroe tali. Eh, kira ureueng miet. Nyan kheun lagoe nyan, engkai kheun, kheun droe keuh. Alif baréh a, alif nyang baréh i, alif juga baréh u, a, i, u. Peugah ié bukon yulam. Ba baréh ba. Ba baréh bi. Ba juga baréh bu. Ulang. Ba, bi, bu. Eh, klik, eh. Aku nyoe. Dan baréh da. Nak miau. Boh, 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 lagu lé, kamu sudah kau ni. Teungku na, lé aulia, gek, gek, lo. Bèk ka maya, kupoh, teungku. Intan toh, i. Ya parah tanya, teungku. Na, lé. Di acara ni gede ni. Eh, dia paling hek seumeubeuet aleh. Nyoe kan pakai lôn peugah bak droe leumah. Nyoe ban di hadap lapangan aneuk miet. Phon lom meunyoe lôn seumeubeuet aneuk miet nyan peusi. Aneuk miet nyan hon, ya Allah, kan bèe ureueng bèe meuruwa. Lihat duek-duek pubir, cuma lé. Pah biar dah. Keujeuet mak neuboh yum gurèe aleh ban na deungoe umi. Di kamoe saboh balèe 25 droe meuroh jutiet lôn tanyong bak droe. Na neuma aneuk sigoe-goe ma aneuk limong neuk. Nyoe binoe saboh sinyak imak Ainuddin pun neukheun aneuk, bèk Ainuddin mamak poh. Ataupun meukota sangat mak cubit nanti. Tiga neupeugah ngon abah, dua goe ngon abah, lhèe goe ngon abah, keupeuet goe ngon abah peungon jaroe. Aneuk droe, dumpeue droe, neumengandong keudroe, neupeulahé keudroe, neubibu keudroe, neupeurayeuk keudroe. Watèe palak neupoh buhan. Mai kamoe teungku nyang aneuk gob pulang. Buh na ubi mengandong kan sapuhan. Nyang keujeuet paleng hayeue gurèe aleh. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon, hayeue lom dosen ureueng meujasa. Lumboi sahayeue teungku di gampông, ureueng nyang phon-phon peubleut mata. Lumboi sahayeue teungku di gampông, ureueng nyang phon-phon peurunoe aleh ba. Takzim penghormatan yang mulia kepada ayahanda rohani kita bersama, Abu di Kuta, Abia, dan juga kepada pucuk pimpinan Balai Pengajian Syifaul Qulub, Abi Zulfikar, juga kepada gurée geutanyoe, Abi Tarmizi, kemudian takzim penghormatan kepada Abi, Abia, Abati, Walid, Walidi, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis taklim, baik itu imum syik, imum gampông, seterusnya kepada Teungku Keuchik, Teungku Mukim, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, dan seluruh ubena banmandum jajaran perangkat desa yang hana mungkin lôn sebutkan satu persatu. Mak meutuwah ureuëng syik lôn, malam nyoe dakwah yang tertunda tanggal 10. Teukeudi malam nyoe lôn batuk pilek meuié idong, bék luwan. Malam nyoe lôn tuan dakwah hana keumeudum malam lé. Lôn tuan dakwah Maulid dari tanggai 28 buleuen 10, terakhir dakwah Maulid sampai tanggai 14. Tanggai 14 baroesa lôn tuan di Sabang, 15, 16 kosong malam nyoe ka lom. Jadi lelah luar biasa. Nyang keujeuet mak, kamoe pendakwah saboh nyang yo. Lagoe hai tu lé media lé. Nyoe 24 buleuen Maulid hantom dai rumoh. Adong jak-jak tapi. Maka dah peugah watée phon lam meukawen. Siap tapi mang lôn jak-jak. Siap. Nyang keujeuet mak meutuwah nyoe malam nyoe alhamdulillah terakhir ilée biat. Nyoe lé malam nyoe baru na lom teuk 26, 27 buleuen 2 Barat Selatan, lheueh nyan ka abéh, mulai lom tanggai 6 buleuen 3 sampai abéh buleuen 3, sambung dalam buleuen 4 sampai malam mak meugang. Mak meutuwah ureuëng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Malam nyoe dakwah lam rangka menyambut bulan Rajab, yaitu meuceukat keu buleuen Rajab langsung teuingat lam ulée keu Isra Mi'raj. Malam nyoe hana terlalu panjang lebar ulôn tuan uraikan masalah Isra Mi'raj, akan tetapi akan lôn coba lôn jawab permasalahan yang terjadi di tengah-tengah umat. Ada sebagian manusia tak percaya adanya Isra Mi'raj. Alasan han dipercaya, han mungkin begitu cepatnya, begitu ekspresnya. Karena lam cerita antara geubeudôh Nabi bak tika éh Nabi geujak keudeh u langét keutujoh meurumpok ngon Allah Taala sampai trok bak Sidratil Muntaha, geugisa lom Nabi bak teumpat éh ka mantong tuboh. Ukuran bayangan tamsilan jih tamat kaso teumpat éh Nabi, dari geubeudôh Nabi Isra Mi'raj hingga geuwoe, sang-sang mantong seu-uwoe teumpat éh Nabi. Begitu ekspres. Padahai dari Makkah Al-Mukarramah u Masjidil Aqsa Palestina cukup jiôh. Cuman yang patéh adanya Isra dan Mi'raj, iman dan lewat ilmu yang sebenarnya ilmu. Nyan jeuet tajaweueb deungon ayat itu sendiri. Jadi, deungoe beureukat, deungoe beureukat. Subhanalladzi asra. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya. Asra kalimat ka mutaaddi dasar kalimat sara. Dasar kalimat geujak keudroe, berjalan, bukan diperjalankan. Asra geuziyadah bab menjadi kalimat mutaaddi. Sama dengan Nabi Muhammad geu-Isra Mi'raj bukan berjalan sendiri, tapi diperjalankan. Nyang ba Nabi Muhammad Allah, kon Nabi Muhammad geujak keudroe, neuba lé Allah lewat saboh makhluk bernama Burak. Dub na tajam ijak Burak, tiga ibuka sayeuep murak, sejauh mata memandang ipe Burak. Nyan antara Khalik dan makhluk. Inoe lôn boh contoh na item muphom. Dari Beureunuen u Banda Aceh kan 2 jeuem siteungoh. Nyoe 2 jeuem siteungoh. Nyoe. Sidom nyang na i Beureunuen, ijak 2 jeuem siteungoh Banda Aceh. Hai kan? Hai kan? Droeneuh na bajée neulhat bak sang kota. Lam bajée droeneuh na sidom. Singoh beungoh neusôk bajée nyan neujak Banda Aceh. I sidom nyan pih saleh hana teubiet-teubiet. Trok Banda Aceh, ikeue meujeut raya blang, ikeue oh, oh. Masjid Raya Baiturrahman, ilôn lam saf. Droeneuh trok Banda Aceh, lheueh peunikah aneuk pungo neuh, 2 jeuem siteungoh, peunikahan 1 jeuem, 3 jeuem siteungoh, 2 jeuem siteungoh teuk woe lom keunoe. Sama deungon 3 jeuem siteungoh, tamah 2 jeuem siteungoh, 6 jeuem ka trok neugisa lom keunoe u Beureunuen. Sidom nyang na lam kéh bajèe teubiet imeurumpok ngon-ngon nyoe. Itanyong lé ngon dom, ho kajak meuneukot. Jak Banda Aceh. Pajan kajak, bunoe poh 8. Pajan kawoe, saat nyoe poh 2. Peue pungo kah? Meu u Beureunuen hana kajak 2 jeuem, peujeuet Banda Aceh kajak, iseuôt lé sidom, lôn kon kujak keudroe. Geuba lé ureueng po bajèe, geuba lé barodah. Nyoe jak keudroe sidom. Soe sibak, ureueng po ba, dum makhluk ba makhluk teujadi, apalagi Allah nyang ba makhluk, kata po. Nyan hai teumpông kuta, teumpông. Yang pertama, beutôi adanya Isra Mi'raj, man pakon cepat that jawabannya Nabi Muhammad kon geujak keudroe, geuba lé Allah. Teuma Allah nyang ba, na nyang mustahil? Tidak ada. Kemudian mak meutuah ureueng syik lôn yang kedua, untuk menjawab problem yang mengatakan memang adanya Isra Mi'raj, tapi bukan tubuh Rasulullah yang berjumpa langsung dengan Allah, melainkan hanya lewat mimpi. Dapat kita jawab, "Subhanalladzi asra bi abdi." Setiap kalimat abdi itu bukan ruh, tapi ada tubuh, ada roh. Lôn ulang. Setiap ada kalimat abdi itu bukan ruh, tapi ada tubuh, ada roh. Nyoe nyang duek ikeue lôn nyoe abdi bukon? Hai abdi basa Arab, hamba basa Aceh. Nyoe hamba bukon? Nyoe sama deungon na tuboh dan na roh. Meunyoe ka iteubiet roh, hana geuibarat ngon abdi. Payah geuibarat manyét, ruhi. Subhanalladzi asra birruhi. Kon geupeugah abdi. Dikala ka iteubiet roh, tinggai tuboh tok, peue geukheun? Ma, po, cong. Meubom. Teuma putra intisari daripada Isra dan Mi'raj nyang ka tateupeue lé geutanyoe adalah salat geupeuwajéb lé Allah limong boh, nyan ka lheueh na transaksi lakée-lakée kureueng. Meunyoe meunan, han geutueng seumbahyang lé Allah, meunyoe hana ilée. Seumbahyang mandum ureueng jeuet seumbahyang, tapi maken seumbahyang maken brok akai. Jawaban hana ileumèe. Meunyoe meunan mak meutuwah beuna, peunteng ileumèe mak meutuwah. Na peunteng mak ileumèe? Na peunteng. Meunyoe peunteng ileumèe, tacoba peugah sikrek mantong perkataan Sayyidina Ali yang terdapat dalam kitab Nasaihul Ibad yang neukarang kitab nyan lé Syekh Nawawi Al-Bantani ureueng Banten. Kiban geupeugah inan, qala Ali, "Laula khamsu khisalin la saran nasu kulluhum salihin." Adak meukon karena limong peukara, bandum geutanyoe akan menjadi orang yang salih. Peue makna salih? Akan jeuet keu ureueng nyang göt. Tapi gara-gara na limong macam penyebab han item göt, walaupun tapeugöt-peugöt droe. Nyang ureueng agam bajèe koko sabe, ija krong, pakon nak peugöt-peugöt droe. Meunyoe mantong limong boh macam nyoe na han item saleh, ya inong-inong bajèe ubé-ubé raya, jilbab pakai cadar syar'i lom. Tapi meunyoe mantong na limong macam, teutap han item sa. Tameudoa aneuk beusaleh, beumeukuboh-kuboh i babah jih han item saleh. Nyang peurtama neupeugah lé Sayyidina Ali penyebab han item saleh, saleh nyoe bahasa Arab, bahasa geutanyoe han item göt, al-qanaah bil jahli. Qanaah geuôi. Peue makna qanaah? Ridha. Peue arti ridha? Menerima dengan lapang dada, bil jahli, dengan kebodohan. Geuôi lom jahli nyan bi ghairi ilmiddin. Tanpa ilmu agama, artinya apa? Meunyoe geutanyoe hana muphom ilmu agama, han item saleh. Walau tapeusaleh-saleh droe teuh. Hai saleh-saleh, saleh péh bileung rumoh. Uroi péh malai duek. Hai saleh krang. Meunyoe meunan mak meutuah ureueng syik lôn, geutanyoe hana terlepas dengan pendidikan agama. Ureueng hana jak beuet cukup rayeuk ancaman. Ada satu hadis yang diriwayat oleh Hakim, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya, jahilin bil akhirah. Allah sangat benci kepada orang-orang yang alim ilmu dunia, tapi bodoh ilmu akhir. Ilmu dunia, ya Allah, andai kata na éh siploh, éh siploh na. Tapeuhabéh péng keu donya beuna. Nak cok S2, peue bloe lampôh-lampôh S2 beuna. Hai umi, hai, hai. Ilôn dubnoe umu lôn mak, gohlom peureunah lôn kalon sidroe ureueng chik nyang jeumot keu ka jok beuet aneuk, hingga hana péng bloe kitab geupeubloe Honda bloe kitab. Hana péng sinyak jak bloe kitab Tuhfah, geupeubloe lampôh-lampôh, kitab sinyak beuna. Gohlom na, gohlom na. Tapi nyang le ureueng, hai, neugala blang lôn jeuet pakon, si kakak skripsi. Ya Allah, lampôh rot-rot deh, peubloe pakon, si abang nak cok S2. Peubloe lampôh-lampôh demi S2. Peubloe moto-moto demi cok nyusun skripsi S3. Tapi meunyoe keu beuet gohlom na, nyang keujeuet mak geucap lé Nabi Muhammad, hadis riwayat Hakim, ureueng nyang alim ileumèe donya, bangai ileumèe akhirat, dibenci oleh Allah. Nyang keujeuet peunteng beuet. Na peunteng jak beuet mak? Neudeungoe mak nyan mantong lôn peugah malam nyoe. Neudeungoe? Ilôn yakin malam nyoe nyang ka trok-trok keunoe si ureueng jak beuet nyoe. Amin. Jak dah dong, amin dong. Ai, udép lam donya mak siat dah, hana beutôi? Lôn peugah sama cerita ini, ya. Neubi bayangan lé ulama ataupun hukama tentang tamsilan donya. Udép lam donya nyoe ibarat ureueng galau. Galau bahasa awak lawét nyoe. Bahasa jameun susah. Sidroe ureueng nyang na di gampông Kambuek susah that jeuem ka poh 2 malam. Ngon ma aneuk miet karu ngon ureueng gampông hai tem pat. Poh 3 malam geupeudeh honda geujak keudeh u Pasi Thok. Thok Pasi. Trok keudeh geuduek bak binéh kuala aneuk batèe nyang ujong bak babah kuala geuduek. Menikmati kesunyian malam di tengah bican ombak di lautan. Geuduek geuraba-raba meurumpok saboh kantong. Nyan deungoe peugah lé ulang lé. Meurumpok saboh kantong, lam kantong nyan na aneuk batèe. Geucok aneuk batèe geucruk lam laôt. Sira geucruk. Watèe aneuk batèe lam laôt teunang ié meusu blum. Meuhi sang-sang beuban gadoh, geucok meugeucruk-cruk nyan teugeurok, geucok geucruk, geucok geucruk, geucruk geucok, geucok geucruk, geucruk geucok. Hingga tinggai aneuk batèe sineuk treuk mata uroe teubiet. Saboh kantong biru nyan aneuk batèe abéh geucruk bak geunikmati su blum ie. Tinggai aneuk batèe sineuk treuk, paih geuneuk cruk, mata uroe teubiet. Geukalon pakon meublek-blek geuputa. Teunyata ka abéh geuboh saboh kantong kon aneuk batèe. Mutiara. Ho geupeuabéh mutiara, bak geunikmati su blum ie. Pajan geuteupeue nyan mutiara, iteubiet mata u. Peue makna mutiara? Peue makna su blum ie? Peue makna mata uroe teubiet? Mutiara ibarat umu nyang neujok oleh Allah. Ho tapeuabéh umu bak nikmati su blum ie. Apa itu su blum ie? Nyoe keuh nyoe indah geujolak duni. Pajan teukeujot? Iteubiet mata uroe trok malek mawöt barô teukeujot. Kareuna mak meutuwah ureueng syiek lôn, geutanyoe watèe keuneuk woe bak Allah, deuh takalon wujud rupa malaikat malek mawöt, yaitu malaikat Izrail. Neudong bak pintoe rumoh deuh takalon. Tanyoe teuéh sakét, deuh eu malek mawöt, "Ya Allah, sakét tuboh bagaikan dicincang 1000 pedang." Nyang keujeuet neukalon, neupeurhatikan, mak. Watèe ureueng keuneuk woe bak Allah, meusé cok uroe meuninggai nyan meunoe beungoh, asoe geutuboh hanjeuet tamah, paih tamah sakét. Nyoe bukan? Pakon? Deuh geukalon rupa malek ma. Ta-eu malaikat malek mawöt mantong sakét tuboh bagaikan dicincang 1000 pedang, barô timoh peunyesalan bahwa lôn keuneuk ubah donya. Keujeuet teupeue hana sadar tanyoe umu dubnoe, hana sadar lôn. Hana sadar. Nyan ka cuco ka hana meudum boh lé cuco. Oh, ka putéh. Peuleueh-peuleueh gitiek tan lé. Hati-hati. Hati-hati. Hana sadar nyoe lalée ngon keuhidupan dunia, dan donya nyoe hana peuneulek teupeu han meurumpok, han meurumpok. Ureueng lé donya lagée ureueng meubileung angka, na habéh-habéh neubileung. Sa, dua, 10, 10, peureulée 11, 11, peureulée keudua. Peuturot hawa nafsu, teuguhan habéh, habéh. Beureuséh lagée tameubileung angka. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, sampoe 100 han putôh-putôh teungku 'an kiamat donya. Lom. Yoh masa jeuet keu kuli, that hawa jeuet keu mandum. Yoh masa goh na gaji, hawa beujeuet keu guru. Óh watée jeuet keu guru, teuma hawa laén lom han putôh-putôh teungku 'an kiamat donya. Peuturot hawa nafsu. Han sép-sép, mak. Keujeuet mak beuhati-hati. Hana sadar umu tanyoe ka 40 gohlom na keubaikan. Hana sadar umu tanyoe ka 50. Abéh bak peuturot keudroe. Jak uroe malam han meurumpok jak beuet lé. Pakon hana jak beuet? Alasan hék that lôn woe laôt. Innalillah, laôt tinggai. Pakon han meurumpok jak beuet? Hana soe duek bak kidée, sayang tatôb kidée, innalillah, kidée akan tinggai. Pakon han meurumpok jak beuet? Alasan hék that lôn jak u blang, lôn jak seumula, innalillah, blang tinggai. Na rugoe. Pajan teukeujot, watée nyawöng ka bak ru, hana makna. Ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan. Nyang keujeuet, udeb lam donya geubagi tiga macam sahabat. Droeneuh, lôn, gurée geutanyoe Abi Zulfikar, gurée geutanyoe Abi Tarmidi, bandum geutanyoe nyoe udeb cuma tiga sahabat. Tiga, padum droe mak? Nyoe ingat. Nyang peurtama, ngon geutanyoe item meungon ôt abéh nafah, lheueh nyan han item meungon lé. Nyang keudua, imeungon ôt binéh jeurat, lheueh nyan han item meungon lé. Nyang keulhée, item meungon hingga tamong kubu, bahkan sampai bangkit. Nyang peurtama, imeungon ôt abéh nafah, keudua, imeungon ôt binéh jeurat, nyang keulhée, item meungon hingga tamong syeuruga. Neupiléh lumboi sa, lumboi dua, atawa lumboi lhée? Na gét lé mak? Meuhaya lah. Deungoe. Deungoe. Nyang peurtama imeungon ôt abéh na. Nyang keudua imeungon ôt binéh jeuet. Nyang keulhée imeungon hingga tamong syur. Lôn tanyong neupiléh lumboi sa, lumboi dua, peue lumboi lhée? Nyang meurumpah nyoe. Nyang keujeuet, deungoe dakwah bupah. Mangat jagong bak na soe su, mangat haba bak na soe eu. Lôn tukang su, droe teungoh eu. Na muphom mak? Nyang keujeuet, lhée macam, cuma simacam nyang tem seutôt geuta. Nyang peurtama, imeungon ôt abéh nafah peue teuma teungku. Fasilitas donya, pangkat, jabatan, keukayaan, rumoh mewah, di keudè beureuneun na toko dua boh muka, na blang 12 naleh, na neuheun, na laôt, na bot, ata geutanyoe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Item seutôt geutanyoe. Langsong jeuet keu milék ureuëng laén, tapi uroe nyoe abéh umu ngon ata nyan 24 jeuem, malah menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Uroe nyoe cinta keu pangkat han lewat tanyoe, tamita cara pangkat nyan beulewat. Hawa keu peugawée han lewat peugawée, meunyoe kon deungon sogok. Sogok, beudôh ma, beudôh yah, bloe, peubloe lampôh-lampôh demi sikakak jeuet keu PNS. Hai. Oi. Sogok nyoe lam neuraka? Ah, buka. Nyoe jurông. Tabuah pui beuraya. Na leumo nyan. Taparoh leumo ngon parang. Taparoh. Ha, teujak leumo kira-kira bak jurông beuraya pui. Leumo na akai? Nyan leumo nyang hana akai nyan, óh tapeutrok lam apui, igrôp lam apui, pui gisa. Tiga tu, na apa ya? Nyan leumo tapeuhu apui beuraya, tapeutrok leumo ngon parang. Leumo hana akai, óh eu apui, igrôp lam apui, pui gisa. Na akai? Na akai? Itu pun nyan apui kaya. Itanyoe na akai, tabloe apui jawab. Han lewat si abang polisi, karena han sép panyang. Syarat lewat polisi, simeter 60. Si abang nyang na, simeter 55. Mita péng, 5 senti tumpôk. Rasyi wal murtasyi finnar. Sogok, teurimong sogok, akhé neuraka. Bangga alhamdulillah sikakak lôn ka PNS. Leboh. Tamong ngon ata nyang hareuem. Meunyoe meunan ureuëng syiek lôn, nyan bandum-bandum nyan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. han item meungon lé ngon geuta. Nyang keujeuet bèk neupabéh droe inan. Malam ék beuet sijeuem nutôp idéh ék beuet. Hana lagoe geuta ni keudéh. Anjeut neubi alasan lôn ék jak beuet hék that kuwoe blang. Lôn teungku ék jak beuet teungku, capek. Pikir kantô jam 8 pulang dari mushola, capek lelah, pengen bobo. Pakon teuh maté kantô tinggai idup. Nyang keujeuet mak payah nak beuet nan deungon umi. Gata nyang dara-dara beu taék beuet ngon mawa-mawa tampakak keu watèe gurèe. Neuwoe simalam khusus dara-dara. Insya Allah geutanyoe woe. Pulang mata hiu tu. Jadi kahi pocong awal tu. Ha, kampung. Yang kedua, setia bak binéh jeuet. Ho nyan lakoe peurumoh aneuk syara sahabat karabat paling setia bak binéh jeuet. Uroe nyoe rela takeubah beuet deumi ngon, rela taseumeulét deumi ngon, tapeungeut mama teuh deumi ngon, tapeungeut mama teuh deumi tiga mukua jih. Abang jak aneuk, jak koles. Pak Rini jak cok koles. Hai Rini nyan papoh-poh jamoe. Innalillahi, paling setia bak binéh jeuet, bubek lé mak hai. Ubena syara droe ka leupah neuwoe bak Allah, na tom pernah tem meuninggai peurumoh ilop lakoe lam uruek. Walaupun jameun janji seribu bahasa. Dek Ti, na lôn Bang Midi. Hana masalah, ya. Kamu, nggak usah, Bang. Iya, Bang Midi, insya Allah Dek Ti Bang Midi temenin hingga ke kuburan nanti. Lebo. Paling setia bak binéh jeuet, pulang lakoe lagèe nyoe pah jauh. Ha, tinggai peurumoh klik lom. Ya Allah. Erni. Kok bagah kawoe. Inyak dah ubut-ubut. Tapi nak pupuk na adoe kah di anak. Paling setia bak binéh jeuet. Nyang keujeuet watèe ka jeuet keu manyèt ka peugah gob peurumoh hana itu. Hana deh, Mak. Hana deh. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam, secepatnya jasad dipendam, selagi tak dibutuhkan. Diri yang semula dipuja, kini bangkai tak berguna. Ha, ha, dari kasur yang empuk berpindah ke tilam putih. Hana nyang setia. Meuninggai lakoe malam Jumat. Anjeut ku kubu jeuet. Teuh lampu. Poh 3 malam. Manyèt ikeue, manyèt. Peurumoh bak ulèe. Blub teuh lampu jeuet prat-prat. Imusu likot moh. Nyan insya Allah putra nyang na bak jalan rubuh. Ada nyang tu. Hana tu. Hana setia sampai sehidup semua. Nyang keujeuet ureueng syiek lôn nyang tuan muliakan. Nyan dua peukara nyan beuhati-hati. Bèk sampai teuboh umu hana meukucap. Nyang keujeuet umu tanyoe beuteuboh lagèe teuboh éh lam glah. Éh abéh ié lam glah neupieh. Bèk teuboh umu lagèe teuboh éh lam uroe tarék. Keujeuet nyang muda-muda, bajara lagèe u muda, ié mamèh asoe meurasa. Nyang muda-muda, bèk lagèe u broh, ié bacut asoe-asoe meurasa. Ya, bukan. Nyang keulhèe nyang tem peungon tanyoe putra teungku geubagi lhèe macam. Nyang peurtama nyang teutap tanyoe seudeukah jari. Nyang keudua ileumèe manfaat. Nyang keulhèe doa anak nyang saleh. Ya, abéh nyan dakwah anak soleh. Apa dah? Ada dia apa dah tahu je. Dia dakwah dia payang-payang dah hari. Nyang meudua jih cukup panyang dakwah. Jakarta sijeuem dakwah. Ya, pun. Jadi, bikin nak berjumlah dalam dakwah Jakarta, nah. Contoh kali, Cikarang, Depok, Pasar Minggu, nah. Mana negeri mana mungkin ada parau. Buka. Inoe dakwah pokoknya dakwah awak, hana dakwah buka. Bak balai peubikan. Hana, oh, ku lagak awak-awak. Kamu mungkin blok mu. Geutanyong lé ureueng ngajak, na teuingat keu putra geupeugah? Nyan nyang keudua. Nyang peurtama, takwa akhirat, seudeukah jari. Ulama penafsir hadis makna sadaqatin jariyatin geupeutanggong keupada wakaf. Nyoe malam nyoe nyang ka trok keunoe ci lheueh droe siat, dubnan Ummu Hudét. Padum sapo na tawakaf keu agama ka? Padum boh sak seumén sapo? Padum meter tanoh sapo nyang telah kita wakaf keupada agama? Ci bayangkan ya. Coba bayangkan pribadi masing-masing. Meunyoe meunan peue makna udeb lôn meusaboh sak seumén tan pernah lôn jok keu meuseujid? Peue makna udeb lôn meusiôn papeuen tan lôn jok keu balai pengajian? Peue makna udeb lôn keu agama lôn tuwoe? Nyang keujeuet ho ka na abang-abang lôn, syedara lôn nyang na bloe-bloe chip piôh. Inoe saboh bé chip 70 ribèe. Mak tanyoe, ayah tanyoe ka almarhum leupah ngon Allah. Mak tanyoe ka ureueng ibadah, yah tanyoe ka ureueng taat. Bandua kadang-kadang udeb lam maksiet. Yah tanyoe lam kubu peunoh deungon dosa, ibarat ureueng lam laôt buhuk hana peulampông. Yah tanyoe ngon mak tanyoe lam kubu teungoh geupeureulèe peulampông. Adak meudé, lantoe ka bloe chip, ka bloe seumén saboh sak, kah keu mak ngon yah geuh. Bah hana tadeungoe. Nyang deungoe pih nyoe keurok main chip. Main chip droe-droe garang cong lam kubu main chip. Na muphom chip mak? Chip nyan di jameun jih peue? Buntut. Buntut jameun, buntut dua leumpôi. Nyan dua buntut bak-bak Teungku Imum dia nyoe. Assalamualaikum, Teungku Imum. Waalaikumsalam. Sehat neuh? Kureueng sehat. Baroe lôn woe blang hék that-that buklam lôn éh sang-sang lagèe tikrok di asai. Asai. Siblah lôn bui. Paih keunan ka 12. Tapi nyang ureueng nyoe ikheun deungon chip. Alhamdulillah bunoe na idrop sidroe. 50 B kubloe. Nyan lagèe-lagèe nyan. Kada ada dengan goreng pek-pek. Nyoe hai nyang pek-pek chip tadi. Beutôi kan? Hék dia pek-pek. Agen buntut ngon agen chip musoh Tuhan. Boh 100, boh 50 nyan pih saban. Tuha muda pungo ngon chip uroe malam. Hareukat cula caloe abéh keunan, beutôi hana salah, beutôi hana salah. Agen chip uroe dudoe barô keumah, beutôi hana salah, beutôi hana salah. Agen chip uroe dudoe barô keumah.